গাড়ি তেল খরচ করা ট্রেনের টিকিট দিয়ে কাইটটা প্লিজ ডোন্ট কাম কালো দুনিয়া কালো কালো দি খারাপ লাগে এই তো বাসার ভিতরে অলওয়েজ একটা লাগে না आप लोग शादी अटेंड की तो यल्ला बेबी तो आज क्यों करना है তুমি তো আরো বলছ আজকে কি না हमें नहीं मिलेगा आज अभी उधर देखो नहीं ले पाएगा छोड़ो 28 off for one zip. My nitty smoke raw, they don't want mix. Grab a shotty, go bag a body. Summertime, I ain't tryna bag a hottie. Extended clip, I got the ladder on me. I make my gun sing like Pavarotti. Life's too short, man, life goes quick. কই গেছে Everywhere I go, man, my দোস্ত life আমার goes একটা with স্টোর me. আছে এখানে I got it on the arm like a BCG. Before I got banned by the BBC. They want me dead like Eazy-E. Locked up, they don't wanna see me free. Jarby on boys, this that CD free. 2 extended clip, I got the ladder on me. I make my gun sing like Pavarotti. Life's too short, man, life goes quick. Everywhere I go, man, my knife goes with me. I got it on the arm like a BCG. Before I got banned by the BBC. They want me dead like Eazy-E. Locked up, they don't wanna see me free. Jarby on boys, this that CD free. 2 extended clip, I got the ladder on me. I make my gun sing like Pavarotti. Life's too short, man, life goes quick. Everywhere I go, man, my knife goes with me. I got it on the arm like a BCG. Before I got banned by the BBC. They want me dead like Eazy-E. Locked up, they don't wanna see me free. Jarby on boys, this that CD free. 2 extended clip, I got the ladder on me. I make my gun sing like Pavarotti. Life's too short, man, life goes quick. 330 pounds. কি এর দাও I got it on the arm like a BCG. ব্যান্ডিং এর চিটা বেরে Before I got banned by the BBC. They want me dead like Eazy-E. Locked up, they don't wanna see me free. Jarby on boys, this that CD free. তো বলা আমরা স্টার্ট করি मेरे यार वहाँ से वायर एडजस्ट करें अगर कोई इस गरीब को मोहब्बत करते हो तो मेरा फोन दे दो नहीं करते नहीं करता है कोई भी अगर नफरत करते हो तो भी फोन दे दो वो भी नहीं करते अच्छा कुछ भी नहीं करते फोन दे दो नहीं देखो दे तो नफरत और करना फोनটা दे तो और शांति देख तो शफीन मेरी बात सुनो नफरत करना भी किसी से इट शोज दैट यू एटलीस्ट केयर अबाउट देम इनफ टू हेट देम राइट आई डोंट इवन गिव अ शिट अबाउट तो वो भी दे दो क्यों दूं